Idol Joanne, go ahead. Nagsaruno positibo iti panakaiwayat ti search operations kontra iti illegal panagikot ti armas iti iliti pitiken iti Solsona. Imo na nay serbi ti search warrant iti Barangay 20 kanlo sa Pitig manipod ken ni Honorable Bonifer Bernardes, Executive Judge iti Regional Trial Court Branch 4 Lawaga City iti panaglabsing ti Republic Act No. 10591 wala the Comprehensive Firearms and Ammunition Laws kontra iti agnagan Roderick De Leon E. Olivar agtawan na ti 48 na asawaan Chief Tanod ken residente iti City Vera di Barangay 20 Kalusa Pidig Ilocos Norte. Nabiro ka na ti operation team dagitik ikoten na kasi iti sumaganad may isang piraso iti mapapati a hand grenade, may isa pouch nga agmaris ti nangikit, may isang caliber 38 ang adan iti dua alive ammunition. Upat alive ammunitions pa iti caliber 45, 15 na piraso iti empty shells iti caliber 45, kena duang piraso iti empty shells iti caliber 38. Imakdermit ka sa witness sa dagiti barangay Kagawad iti Nasawa barangay. Idinto na itila mete na ti reklamo asang sangwen na ti nadakamat nga individual. May sapay a search warrant tinay serbi iti metlayng padang aldaw iti iliti Solsona iti panaglabsing ti agpadang metlaeng ti Article 1 Republic Act No. 10591 wala the Comprehensive Firearms and Ammunition Law nga inisyu ni Honorable Dina Mertel Packing, Executive Judge iti Regional Trial Court Branch 11 Lawaga City, Ilocos Norte. Kontra iti agnagan met ti Dennis Munoz E. Baltasar agtawan na ti 40 ket 4 adan ti live-in partner ken taga-barangay Nagpatpatan iti ti Solsona. Narecover ken kuha na iti unlicensed firearm nga may isang caliber 38 revolver, do nga piraso iti live ammunition, may sapay nga sheet seal transparent plastic sachet nga danati white crystalline substance nga papati a shabu ang nakaikabil iti negative measures iti nagti cabinet ti kwarto da ken inem live ammunition iti caliber 45 nga nakaipan met iti gold plated cup nga daniti plastic covered nga daniti unega ti cabinet kadeti met sala Idol Bernard na pila meten deti reklamo kontra ken kuana ken tuloy-tuloy iti panagawat ti Philippine National Police kadagiti impormasyon no adadagiti amuda adagiti residente nakakastoy nga adatig ikoten nga illegal nga armas dagiti amamuda ket iyo mandalaeng tapno no ma-verify ken maiwayata na ti search operation Idol Bernard. So nakabalod digitoy natiliw. When Idol Bernard dadan nga nakakustody ka dagiti Philippine National Police. Sinot nangi pulong kadakwada Idol Joanne dadigiti karuba kasay? Adadagiti reported Idol Bernard isong upon confirmation isumeten ti panangi aplikarda iti korte ket iti nayulog nga search warrant ni Serbin Idol Bernard. Okay. So mga digitoy nga paltog lost firearms or what? Registered or what? Unregistered Idol Bernard. Unregistered? When dito may unregistered Idol Bernard. Dito may sa for verification pailaeng no dito lisensya na ken other documents pa iti sapsapulen da kadagito nga gundawa Idol Bernard. Pero ito nga gundawa ket mai proseson deti wano na i-proseso peket din deti panakaipila ti reklamo kada kwa dai sungagot ko tigote na ti Philippine. Sino nga tattao digitoy apay adot armas da? Deti may sa titidig Idol Bernard Chief Tanod. Tanod? Adot paltog ti Tanod? Aday ti ikot na Idol Bernard. Tay may sa? Deti may summit iti iliti Solsona gagangay laeng residente Idol Bernard. For his or family protection kasakazay? Mabalin Idol Bernard. Okay. Ngayon ba, syempre, illegal mo ti panag-ikot na iti nadakamat apaltog. Alright. Any more, Idol Joanne? Siyempre lang iti damag iti iliti pitiken iti iliti Solsona. Kagwagi 99.5 basang lawag Idol Joanne 15 sa Tac for